Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün Asus F509'da model dizüstü bilgisayarımızın soğutma fanını revize edeceğiz. Öncelikle, ihtiyacımız olan aletleri hazırlayalım. Bir Phillips tornavida, bir düz tornavida, antistatik bir bilezik ve temizleme için bir fırça gerekecek. Fanı değiştirmek için ilk adımımız dizüstü bilgisayarımızı kapatmak ve güç kaynağını çıkarmaktır. Sonra, arka kapağı açmak için tornavidamızı kullanarak vidaları çıkaralım. Arka kapağı dikkatlice kaldırdıktan sonra, iç kısma ulaşmış olacağız. Burada, fanı bulmak için dikkatlice inceleyelim. Fan genellikle işlemcinin yakınında yer alır ve üzerinde bir veya iki kablo ile bağlıdır. Kabloları nazikçe çıkaralım. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu şekilde, profesyonel bir teknisyenin evinize gelmesini sağlayarak süreci daha da kolaylaştırabilirsiniz. Fanı yerinden çıkarmak için, üstündeki vidaları çıkarmamız gerekiyor. Bu vidalar genellikle küçük boyuttadır, bu yüzden dikkatli olun. Vidaları çıkardıktan sonra, fanı yerinden nazikçe kaldırıyoruz. Eski fanı kaldırdıktan sonra, yeni fanı yerleştirmek için temiz bir yüzeyde çalışmalıyız. Fanın bağlantı noktasını kontrol edin ve yeni fanın kablosunu doğru bir şekilde yerine takın. Yeni fanı yerleştirmeden önce, iç kısmı temizlemek iyi bir fikirdir. Toz ve kir, bilgisayarın performansını olumsuz etkileyebilir. Temizleme fırçamızla, fan ve çevresindeki alanı nazikçe temizleyelim. Temizledikten sonra, yeni fanı yerine yerleştirelim ve vidalarını sıkıca takalım. Fanı yerine yerleştirdikten sonra, arka kapağı kapatmadan önce tüm bağlantıların doğru yapıldığından emin olun. Kapağı kapatırken, vidaları dikkatlice tekrar takalım. İşlem tamamlandığında, dizüstü bilgisayarımızı açalım ve fanın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Eğer fan çalışıyorsa, harika. Eğer herhangi bir sorun yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi unutmayın. İşinizi kolaylaştıracak ve gereksiz masraflardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. Son olarak, bilgisayarınızın performansını artırmak için soğutma sisteminin düzenli bakımını yapmayı unutmayın. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.